Witaj, ja nie jestem Novorycznik, aber herzlich willkommen zu der zweiten Staffel von der Serbska Debata, die Sächsische Landeszentrale mit der Stiftung für das sorbische Volk und mit Serbske Noviny und dem Sorbischen Institut ausrichtet. Wir sind sehr, sehr froh, dass dieser zweite Anlauf klappt. Danke allen, die im Vorfeld intensiv mitgearbeitet haben. Das war eine sehr schöne Partnerschaft. Ich glaube, letztes Jahr hat sich ja schon ein bisschen rumgesprochen, dass sich auch die Landeszentrale verstärkt sorbischen Themen zuwenden will. Wir haben 4 Abende gemacht zu aktuellen Fragen und so wollen wir das in diesem Jahr auch halten. Heute eben mit der Frage, wie ist das denn mit dem großen Ziel, 100.000 Neusprachler zu gewinnen, die Sprache wieder zu beleben, um da einen ganz wichtigen Impuls in das sorbische Volk zu geben, denn Sprache und Kultur hängen natürlich aufs Engste miteinander zusammen. Dann geht es weiter, am 3.4. treffen wir uns in Radibor und am 24.4. in Krostwitz, auch zu 2 wichtigen Fragen zur Schule und auch zur Frage Abwanderung, Rückwanderung. Was macht die Lausitz attraktiv, dass Sorbinnen und Sorben, die in die Großstadt oder in andere Bundesländer ausgewandert sind, wieder zurückkommen? Was sind Gelingensbedingungen? Das hängt alles miteinander am Ende des Tages zusammen. Also wir freuen uns sehr auf die Debatten heute Abend auf dem Podium, auf die Debatten mit Ihnen. Ich freue mich sehr, Herr Stadtlig, dass Sie mit dabei sind. Herzlich willkommen Ihnen allen nochmal. Jetzt gebe ich ab an Frau Dr. Malenkova und Frau Dr. Jakobsova. Vielen Dank für die gute Vorbereitung. Ich freue mich sehr auf die Debatte. Viel Spaß. Und Sie sehen, hier hinten sind Mikrofone. Im zweiten Teil der Debatte sind Sie dran mit Ihren Fragen, Anmerkungen und Debattenbeiträgen. Schönen Abend. Češćeni knjenje, češćeni knježa na žurli a przy obrazovkach, lubi hošćo na podiju. Witajcie wutrobnie na naszą dżęsniejszą serbską debatu. Nasz wieczór stoi pod tytułom Noworycznicy, wutrobnie witani, 100 000 Serbów a tak dalej. Všako propaguje taj domowina a projekt Zari przeszło optymistyczną wizję. Oni liczą w najlepszym padzie ze 100 000 noworycznikami w licze 2100. Tola gdzie oni budu? Tu we Łużycy albo zwonka? A što to ryka za skupinu mačornorycznych? W a zwonka Łużycy. Dobi so zmienić? Kotre wużadania czekają na tutem puczu na noworyczników, ale też na mačornorycznych. Jak so zromadne żywienie tu we Łużyce zmieni, gdyż so woprawdzie poradzi tylko, albo prajmy raz naladnu liczbu noworyczników nawabić. Tute a dalsze prašenja chcemy dżęca z naszymi hošćami dyskutować, a wy so potom też z wami. Najprve pak chcemy so podziękować, że zoście naszym przeproszeniu zczyłowali, a ja bych rade przedstawiła ludzi dżęca na podium. To mamy najprve podla Lubiny Malinkowej profesor dr. Habil Nicole Dubowi-Rybinsku. Ona je socjolinguistka a kulturna wiadomostnica na Polskiej Akademii Wiadomostów we Warszawie. Ona śledzi hižo wiele lata, smiem tak rec, k temie dalej dawania rzeczy, a k noworycznikom wiezo, a jako tajka przewodzuje też pracowania projekta Zari wiadomostnie. Rejny so ty tu sy. Podla tebie witaj Anna-Rosina Weselina, ona bydli ze jej swojbu w Gruščicach, gdzie jest je serbčinu w swojbie manželskiego nawuknęła, won tu też nie dzieje, tam zade my tu swojbu mamy. Znano bude so też Helenka Junu Przyzewicz, no budeme widzieć. Serbčinu też swojmaj dzieszczoma jako swojbnu, aber możemy rec mačanu recz, dalej dała. Anna-Rosina Weselina je znata też wieso ze filma si myslują znaja pola nas reka Wona Hanka, režiserki Grit Lemke z leta 2023. Rejny so ty tu sy.
Potem mamy dr Fabiana Kolfürsta, wun je sorabist, a wotriadnik Rečespytneho wotriada Serbskiego Instituta, wun pokaża ze swojby noworečnika, a angażuje się jara silnie w serbskim kulturnym żywieniu. Witaj. A jako czwartu, witaj też ty, mamy my dr Corneliu von Rutendorf-Przewoski, ona je ewangelska facharka w Budyszynie, a wuwuczuje nabożinu na serbskim gimnazjum. Zromadnie z mężeskim a z trzema dziećmi byli w Budyszynie. Miestem wuknie hiża 3,5 lata serbsce. Je dzieci chodza do serbskich szulów. Witaj też ty. My mamy tu możliwość dżęsa wieczor, gdyż wam praszenia domysli przyjdzie tutaj we przedpolu. Hej, tam my hiżo widzimy, we przedpolu je nazbierać. My byśmy się wiezo przeli, że ci, kiż tule są, so swoje imaja w osobince, ale my mamy wiezo też jeden livestream. Wszyscy są przeproszeni idee, praszenia tam zapodać. Za ludzi jole, proszę używajcie tutun QR-kod. Ludzi za de livestreama, tam jest spode w obrazuki jeden link, proszę ją używać, a tam praszenia zbieramy. Stawizny zdobycza noworyczników są stare, oni są starsze, hat inicjatywę Zoria Azari. A równie tak stara jedre też dyskusja, jak możesz serbszczynu najlepiej wuknąć, a hać możesz so przez nawuknienie ryczu też ze Serbom stać. Przeco za sobie w serbskich stawiznach jednotliwców, ki serbszczynu wukniechu. Między nimi na przykład wudawatel deno serbskiego nowego zakonia Johann Gottlieb Fabricius, abo też delnoserbski gramatyker Johann Gottlieb Hauptmann, abo wudawatel hornoserbskie ruczne Biblie, a spiewarskich najwoblubowaniejsze serbskie knie Johann Gottfried Kühn, Sitko Noworycznicy. We własnym listotku ja sam stawiznaka tu dla taki małki ekskurs mamy prenie instytucjonalizowane formy hiżo dale dawania rycze. Tedy wuknychu we klukšanskim seminarze, a we wujezdjanskim wustawie wučarjo a fararjo w krótkich kursach serbszczynu a buchu nydom do serbskiego dzieła zapřijate miachu kirlusze, prydowania a tamne teksty za szulu a cyrkwinskie żywienie przełożować, a są so tak jara spiszne do serbskiego dzieła a publicystyki integrowali. W gunst na to listotka je potom Jaromir Hendrich Imisch w prydarskim seminarze wychodził Serbo, ale też Niemców a słowianskich duchownych na dzieło tu w serbskiej Łużycy przygotował. To bychu wszystko, prajmy dżens, abyśmy prajli ryczni multiplikatorojo, abo w Niemczynie mamy tereny słowo funktionselite. Kursyszcza przyswoichu się przez przygotowanie prydowaniu a przełożowanie śpiewu a nabożnych tekstów serbszczynu. Nie czynimy małki skok. Po II światowej wojnie potom zariadowachu so na inicjatywę domowiny ryczny kursaj w Kruszcze a w Bokowach. Z toho wujiwašte so potom ryczni szule w Deszanku a też w Minagale, kiż buszty po politiskim przerocie 1989 rozpuszczeni. Na tute dzieło nawiązate dżęca ryczny niezdże w Desznie a w Wulkich Zdżarach. Nošere tutaj z tej inicjatywy Zoria z Delni Łużycy, a Zari, kiż miri so na Horniu Łużycu. Cíl Zoriaku je, zo so serbčina w Delni Łużycy zaso zadomi. Hacz do lata 2000 chcedza liczbu 1000 noworečników docpieć. Zakład ich pracowaniu je imersja, która się hižo z wieleletnego witaj koncepta a tutoho principa znata. Projekt Domoj syče za serbsku rycz a regionalnu identitu Zari od leca po podobnym principie dziewa. Tutun program ste
na większej noze, a w obszijaniu rycznego gniezda w wielkich żarach też dziewo rycznych motywatorów a kulturnych posredkowarjów. Zgromadnie z Cysznym Związkom Domowiny jest Zari cel stają liczbu 100 000 noworyczników w całej Łużycy w lecie 2100 docpieć. Jako miezycel są si postać 1000 Łużyczanów z pasywnymi rycznymi znajomościami w lecie 2000 przedostali. To po takim ryka jen huberski rozrost serbowacych w przychodnych 35 latach. Hej, ladajo na tute dobien prajč doje stawizny noworyczniku za serbszczynu zdobyć, a ich do serbskiego żywienia zapsijeć, so wyzo praszamy, czy dla mili tute praszenia rune nitkle wuspieszne być. Knini profesorka Nicole Dowowo-Rybinska wyso iż mnohe lita z tej tematiku zabieracie, czego dla je rune nitkle prawe wokomik so za rewitalizację zasadzić. Aj, utrobny dziak za przeproszenie na tą debatę, utrobny dziak za to praszenie. Aj, najpierw ja sobie myślę, że każdy moment je prawy, żeby so za rewitalizację rzeczy zasadzić, ale też ja bych chciała kusk powiedzieć o tej intencji projekta Zari. A to je przynoszować k skróceniu a rewitalizowaniu rzeczy, a przez to a nikak na to wliw mieć, dzień a więcej ludzi serbuje. Nic jenoś z tych maczernorecznych słujbów, to nie jest 100 000 noworeczników, ale 100 000 powszitkovnie sersce reczacych. A na drugim boku wszystkich tych, którzy chcedzia serce powiedzieć. A też w tych kończynach, gdzie serszczyna zgubiła, gdzie tak prezentna wiac nie jest, so też dzień a wiace ta serszczyna słyszomniejsza a widziomniejsza stanie. A tu ten akcyjski plan, albo to, co w projekcie Zari czyni, to je jenoś taki małki wliw na to. To je jenoś pokazanie niektórych możnych aktywitów za jednotliwców, za towarstwa, za instytucje, za wszelakorych aktorów, którzy chcedzia są na tej recznej rewitalizacji obdzielić, dokeż na końcu reczna rewitalizacja to nie jest dzieło jednotliwego projekta, ale to jest zromadna wola, to jest zromadne dzieło wszystkich aktorów, a też na wszelakorych równinach. A ruczo k temu praszeniu, czego dla sobie myślę, że dżęsa, albo nadziejamy so, że dżęsa to może nikak fungować. A ta prenia odmowa je, dokeż świat so przemienił, a so zmieni każdy dzień. A możemy ladać od tutaj wielkiej polityki, so nastajenie za te mniejszyny małkie ludy, albo indygenne ludy, to miano nie jest ważne. Ważne jest, że je dzień a większe przypoznacie za te ludy, a za hodnotu tych mniejszynowych rzeczy, a też za to, że one są nie zgubią, że są dalej dawają. A to też przez wszelakore międzynarodne instytucje, ich programy, które pon też wpływ mają na staty, a na kraje. Ladajmy na ten plan na prawo sakskie. Na drugim boku, co się zmieniło się nastajenie kwiaceryczności. A to przez śledzenia, które Jaradery pokazuje wszystkie tutaj lepszyny, tych, którzy mają więcej niż jedną rzecz, a te śledzenia, to co o tym powiada, ma wpływ też na te dominantne dyskursy, a one nic jeden dzień na drugi, ale niespiesznie do predka też mają wpływ na ludzi, a na przykład za to, że starsi swoje dzieci na taką dwureczną szulu posłaja. Albo że tyle też widział, że to jest dobre
te dwie albo wiac rzeczy mieć. Ale też so zmieniły nazonienia ludzi za wiacreczność, a nic jenoś w tej sytuacji małka rzecz, a to ta dominantna rzecz, ale też za to, że dżęsa to wiac nie je dziwne, co so słyszy wszelakore rzeczy, a nic jenoś w socjalnych mediach, ale też na drodze, w obchodzie, w czachu, a tak dalej, a też śledzenia dare pokazuje, że czym bóle czym większa jest tutaj ekspozycja na wiacreczność, czym bóle jest ona akceptowana, a ludzie są nie zaczuwają z tym nikak mylacy. A to też tu widzimy na Łużycy. Z trzecia so zmieniło też to nastajenie ludzi we Łużycy, docyła nic jenoś wiacreczności, ale też to jest taka palaca tema, tutaj reczna rewitalizacja, a to nastajenie nic jenoś sersko-recznych, ale też tu tych nimsko-recznych ludzi, a z każdym takim małkim, taką akcją, albo projektom, albo programom je każdy dzień kusk wiac tutaj serszczyny, a to so sobie wiadomie tutą rzecz używa. A tu jara dobry przykład jest Serski Instytut, który z tutą rozczacą liczbą nimsko-recznych sobą działaczerią taką interną reczną politykę przewiódł, żeby ludzie są nic po tych recznych automatyzmach, to reczne zadzierżenie czynili, ale żeby sobie wiadomie tu ci sersko-reczni sobą działaczerio w przytomności nimsko-recznych dalej serbowali. A żeby tu ci nimsko-reczni tutą przez to mieli przystup k serszczynie, a jeju spieszniej włóknili. A to jest jedna z takich dobrych praksów, które nic jenoś wlił na tutą zgromadność maja, albo na ten instytut, ale też so dalej dała. A tu je jara ważne to, a to jest też rozdział, co nic jednotliwcy, każdy si przedstawiła, a Teresa, niż to tu, a sam za serszczynu czynia, ale zo je można taka masywna zmiana recznego zadzierżenia docyła. A tu ten akcyjski plan, któryśmy z koleginu dr Kordulera Tajczakowej przygotowało, jenoś za 2 lecie, nic do 2100, to tam są niektóre małkie albo większe takie activity, które mają jednotliwcom, towarstwom, instytucjom pomchać, żeby serszczyna każdy dzień widomniejsza, a słyszomniejsza była. A każda ta aktywita to jest taki małki kamuszk. Ale z tysacą takich małkich kamuszków jeden może hiżo niż to natwarzyć, a so za tą reczną rewitalizację przygotować. Dziękuję. So jeden małki kamuszk na to chcemy runę, co ja nudom naujazać, knini weseli na wyższe nimsko-ryczne wotrostwa, że we swojbie waszego męża serbscy nawuknęła, a wy staj so też za to rozsudziło, że je serbszczyna swojbna rycz, a rycz waju dzieszci. Które wużadania macie przy tym zmistrzować? Co jest to najczęstsze przy tym? Hej, wutrobny drczak za przeproszenie też odmycha. Hej, wużadania bychu te najczęstsze przy zapoczatku. Najpierw te nawukneno, te ryczy, što so te runy znot naryczyło, so ja nie rycz, te jenoś może nawuknąć, to się nie słyszy, to jo w swojbnym kontekście te napraszano zdworliwości. Dla mnie osoba te wieso przy zapoczatku usto nimsce ryczało, dokiż ja to cele jedno rene dworliwe właśnie z hościmi wupkadzeć, ale gdyż bytun rozsud bon jasne,
albo te same, albo za nas, te, wieso same muža ważne, ale też same, gdyż so ja do jednej nowe, albo do jednej nowe towarstwość chcem zażywić, by to jara kiece jasne, so te nawuknene te rycze tomu słyszę. Hej, to by pon kitro ciężko to się jasne czynić, so to nie żaden problem same, ale so ja to te żadam, albo przyjem ze mną, a te w mojej przytomności so serbskie ryczy, so mam ja tu możliwość to nawuknąć. Hat to dżęsniejszo się pokazać, że ludzi trichu, kiedy ja do nisem widziała, albo so pon ze mną nimsce ryczy, also to się schätze, tak niż to ja. Na tamum boku jen pa te wujke weselo doživí, no to przy tych Čežach, to po nakoncu te neo, ale to by te prynne, bon wieso te prašenja kajen, tun rycz nawuken może najspieszniejszo, same poważne, so to też ta, also so ja moim 7 dniu, Shindu klar, to se ja jemu subu dostała, to se ja przy uniwersycie pon jen ryczny kurs subu činila, a to by cele jedno robše wysoko. Ja nie jestem co rozryczyć jaki pluskvam perfekt, to wiem ja, to ja to dżęsniejszo nie skrynem, ale ja jestem co ryczyć, ha rozumieć, was by te móc, ha tam jen pučnankać, ja, wieso najpierw dobi so jen pučnankać, ha bombe jene dalsze wujke užadania, ha to ja też hat dżęsniejszo putnym, gdy se ja mać wodwała, te prašenja, ka możem ja moim dzieciom ten rycz dalej dać, ka może ja z tym wupkać, so to nie moja maczeszczyna, hat ja to jen problem, dazu ha, gajś mu to nike praktizirum, no skoro 3 lata do se ja subu dostała, so to wieso żaden problem nie, die niektóre zmyki, kiż ja czyniu, najskoro za moje dzieci ani nie są zmyki, albo one to tak wiele maczornych, rycznych, by te swojby maja, czy one to praje nauczyć może, a to te subu dostanu, a so smiejem, gdyż ona nie to praje, że jestem ja opak prajła, albo gdyż ona jen prawdua używa, na całe horda, ale to są takie moje užadania przy započatku, a też schätzen, dzieci potem ja prać wiele ucznia, also ten fakt, że ja do nisem czytać moja serbsce, dokąd ja to się jemu nie drugie takie powiedzieć, oder ryczyć móc, to niekie z tymi dziećmi so pomałku ujasni, dokąd mu każdy wieczór serbską knihu czytamo, a tam ja też also jeszcze raz putnuka, so moja serbština te polepši, so to stajny jen proces, ja, to nie jenu rycz nawuknąć od jednego dnia na drugie, a po nią to porядku, ale to są mestem też nad 7 lat, możemy powiedzieć. Jeszcze cyle tak do nawuknę knini von Rutendorf Przewoski serbsce, a też w einem hinajszym kontekście. Tobie tu ten swójbny kontekst, gdyż mają tu swójbną pomoc, ale jak to je, gdyż jen do Budyszina przyjczane, a jen jo pytne, aha, jo je nešto serbsko, je to nešto za mne, albo puszczelu ja moje dzieci tam do pistowania, albo do szule, to je potom tola cyle hinak. A to dla te praszenie, czego dla staj so wuj rozsudziwo jako manželskaj, wasze dzieci do serbskie pistowania, albo serbskie dniowe maczery dać, serbska pistowania, serbska szula, serbski gimnazji, što je was wabiło? Okay. Budyšin bie za mnie szok. Miał swoją ordynację w Marinie Marcinej Cyrkwi, a wonka wuda dach napis Sorben Hass ze SS-runami. To był szok. Czehodla,
tajke wózkie myślenie je mi cudze. Sim w Traścianach odrostła, sim bytwala w Lipsku, w Dublinie, w Praze. Sim to też o swoje dzieci bojowa, a czynił to też dżęca hiszcze. Dzieci trzeba szeroki horyzont, cipność, radość, dobre myślici, swobodu, wieru a korzeni. Za mnie je wiacereczność ważna a normalnie. Zruczni mnie, jak mało zajma a otevřenost a cipność za druge kultury a reče niekotri Niemsce Maja. Und ich schäme mich auch dafür, sage ich ganz offen. A sim Serbam Čakovana som moža moje dzieci druhu kulturu a reč zeznać. Ja, dziękuję so. Utrobny Jack, za ten statement. My mamy wieso nie tylko tu perspektywu tych noworyczników w prvním redzie, a bychmy chcieli na to ladać jakie pożadania z toho wzrostu za mačanorečnych. Sme raz optimistice a wukażamy z toho, że so poradzi 100 000 noworyczników nawabić. Trochu provokantnie je so szerszej na lońcie zgadowance praszał, hat su se to katolscy Serbia dere przemyslili, a hat su z praszeniem, hat su na to przygotowani. Tak, navedować su rolu w serbskim ludzie, to je cytat, noworycznikam przewostajeć. Hej, to je jedno praszenie, z tym praszeniem pokazaja, że serbscy studenci na jen jara ważny dybk, a z tym dybi so jen wiesa zabierać a rozestajeć. Fabiano, što by tu celny przyrost za dżęca mačnorečnych a za serbsku kulturu po twojem mieniu, oznamieniu? Budża so Serbuki a Serbia zmienić, dobyć? Gdyż my w takim mnóstwie noworyczników rozmyslujemy? A ja si myślę, że nikt tu nie będzie so dziwać, że ja na to żadną oprodzitu odmowu nie mam, a też, że odmowa, a może wiedzą też cele jedno rekać, hej, Serbia budża so zmienić, dokaż w lecie 2100 najskiery te całe żywienie, cele inak odbieżać dżęca, myśmy w zajszłych 10 latach digitalizację dożywili, jak spiesznie to nitko pokroczuje, a nikt tu nie wie, co so za, hej, 70 lat stanie, to są z tej najmniejszej dwie generacji, sanoci, któreż mnie z tym leża. Przyszłym by co niektóre myśle prawić k tomu, a ja si myślę, że są mi w przyjotach takie stelko połuje, letali a szuskali, że ja prawdopodobnie skoro się zabudu tu na jewiszczu, ale niektóre są tola zwurazniam. Na spoczatku w zawodzie, to miejsce za Lubina je też prajowa 100 000 Serbów. Ja nie wiem, że bożem jest tej najskiery 100 000 serbscy ryczacych, a też tak w dyskusji, że to drugie zamiesza, a tak to jest jedno ważne praszenie, które dobili si stajić. Chcemy 100 000 serbscy ryczacych, chcemy 100 000 Serbów, albo chcemy w optymalnym padzie w oboje. To są jara wszelakie wiecki. Ja znaję ludzi, którzy so bychu za to też klepali, niedzie, gdyż im odrekneš, że są Serbia, choć również oni serbscy nie może. No, to wiedzą z jednej perspektywy, w katolickich Serbach so troszkę ciężko zdobyć, taka perspektywa, ale takich ludzi ja znają, a którzy są byli jara zranieni, gdyż je niekaki Hornoserb takie zlochka na niejakim zapuszcze prają und was ist denn daran jetzt sorbisch? A to są tak horde byli jara serbscy to runie było. A są potem to pojedają płakali.
No, to w oprodzie są ludzie na świecie, którzy się czują cyle jasne jako Serbia, bez to, że nie serbscy może. To jest to jedne. To drugie je, ja znaję też tujšto rečníkov serbštiny, kiž jaradere też rycza, kociž najskýre so přiwším neuznawaja jako Serbia, albo kociž też pola Serbov sano se nebochu nitko jako Serbia, tak jest připoznawali. Ja nie wiem, jak so Nikol czuje, każdy może Serb być, ale znajemy wiele Czechów, którzy są wielkodnie serbscy nauknęli, aby ich so přiwším dali jako Češa widzieli, a tak dalej. No to są takie te dwie wszelakie wiece, a na końcu my wiedzą, chcemy niżej jeden mix, bo to najlepiej stotysać Serbów, kiż też serbscy rycza. To było takie, to było szczęście ten optimum. Ale to ja wiedzą też jedna czeszka wiec, nitko je czeszko wod widzieć, jak so serbszczyna jako rycz też w przychodnych latach wujiła. Tam będzie zawieszcze też za 70 lat cyle inak upadać dżęca. Na tym mają ci nieciši mačornorečni swoją winu albo swój podziel, a wiedzą też ci noworečnice. To są cyle normalne fenomeny. Rycz so przeco dalej uwiła, jeżeli so dalej nie uwiła, potem je rycz mrtwa. A to by było szkoda. To dla plädoyer za to, wieste zmiany w ryczy też akceptować. Mamy jara wiele przykładów historycznych, germanizmu na przykład, któreś my dżęca ani jako takie nie zaczuwamy. Ja sam przed bojaznie hordy był na to, że wszyscy swojno mają niekakve niemskie słowo tańczyć, tancować a tak dalej, a my mamy poradne serbskie słowo rejować. A jest smożety, to ja wiedzę, od Reigen, też niemskie słowo. Podobnie cauta, zajímawy pad, tam te niemskie słowo ani jac nie eksistuje, ale żan serbso na tej caucie nie zasrybnął, a dalej serbscy ryczy, po takim zmiany są przeco byli, też cudze słowa są do ryczy dostali, a na końcu nie są so jako wielki problem pokazali. To nie reka, że serbszczyna nie jest worożena, a że nie byśmy dobili wiele za to czyńca, ona wostanie. Nitko gdybki 100 000 ryczników, sano nic 100 000 nowych ryczników, ja nie wiem, jaki jest ten cel dokładnie, no, ale prajmy raz tak, většina vodženca živých v liče 2100 jace ne bude podľa tohle v bulky dziel z tych budú ľudia, kociž od netka a požišo serbsce nauknú. Ja som raz statistiku si obladal za okres Budyšin a Zorielc za ten serbski sydlenski rum, što je oficjalny serbski sydlenski rum v Sakskiej. Jenož na Saksku ladajo. A to je nic cele 200 000 obydlerów, 190 000 nikak. To reka 100 000 ryczników by rekało, że ten cały sydlenski rum bere, każdy drugi szajne dże w Wielkiej Dubrawie, w Budyszynie, w Wojorecach, Kamieńcu, Halstrowie, każdy drugi serbscy ryczy. Jeli zojen poczałuje to na Łużycu. To jest jeden fakt. Chcemy my, że tuci rycznicy, nowi Serbia, nowi rycznicy są w Łużycy doma, to jest jedno wielkie praszenie. Potom je to tak, no, jeli zojen te większe miasta ima on liczy, to są te spotał, Wojorece, Kamienc, Budyszin, bo te tylko mniejsze sobie on liczyło, Halstro, a tak, Halstro tam poprom ta ani oficjalnie, tu mu nie słucha Krepece, no, dwie wiesce z tej tam, podle ja pasem co Krepece, co subo liczył, co Halstro, a tak, po takim, to się te liczy on, wostanu ten wiesny rum, was na 70 000 ludzi woszem. To reka, kiż zcywają budla. To nie są żadne 100 000. To reka, w tym takiej sytuacji byśmy już byli przy tym, so trebamy tak zwonka Łużycy też dalszych ryczników. Nik ja się myślę, a wieso Delna Łużyca nik nie sobo liczena, no, tam są też inniejsze plany, a też spieszniejsze w mniejszych kroczkach tu chwilu znate. To jest jara relatywnie. No, Koczebus jako takie miasto ma już jace, też im praje, okej, co Koczebus dobi ryczeć, bo man nicze drugie nie trzeba so pracować. Też jedna opcja. Ale chcemy raz prawić sytuację budu wszelakie, a my wiedzą, zmiemy we wszystkich kunstinach nowych ryczników. To jest fakt. Kielko, to ja nie wiem, ale ja się nadziam po możności wiele. Praszenie, acz so poradzi, że tuci są między sobą zjazani, jako so czuja nikak ze sobą te zjazani emocjonalnie, oni tak jedną zromadną bazu mają,
To je ważne praszenie, dokąd ja możu sobie bez wiele przedstawić, co so radzi w całym świecie 100 000 ludzi namakać, kociż z nikakie przyczyny, prajmy raz my damy im za to 1000 euro, za to on za 5 miesięcy doba dopokazać B2. No, a to bo to jeszcze ludzi docpiewa, to nie tak ciężko za niektórych. No, to są wszelakie możliwości. Ale taka cała żadna związaność z tym nie jest, ma po ludzi, którzy są żywi, a rycza serbscy, albo może to ryczeć, ale poprom ja im to szojne, że się we Łużyce stała. Stano, może też w jednej kombinacji, gdyż tak jak jara wiele ludzi z wonka Łużyce je, też Łużyca, Prečpanč, to ja nie wiem, ja osobinstce sam dotaj przeco to omienienia był, jeli zoso, tak jak też we Łużyce sypnie, potem też inicjatywy z wonka Łużyce, ani nic tak daleko preč, ale kaž Drežane na przykład z tymi pistowarnymi a tak dalej, nie mają żadną szansę, dokaż ja wieszczam, że starsi, bo tam dola też k większym swiedzieniam, przeco domoj przyndu ladaja, relewancu treba ja za te swoje pracowania, to jest niż to, że dobi so obkiczbować, a tak dalej. Ja przewiele powiadam, ja był przestał tu, ale tak jak z tych myśliczków, kiedy bym się dobrał czynić przy tym, gdzie są ci nowi Serbia żywi, a jak są oni ze sobą związani, to są wiecki, które mnie zabierają przy tym. Nitko by so nie zmieście dość dere na te praszenie w odmowu dostali, kajke wużadania da nika na maczana rycz noch czakaja. Znano dam tute praszenie jeszcze raz na Nicole, znano mam woda nazonienia ze slidzeniu k tomu. Hej, z tego widać przyrównowania wszelakorych mniejszynowych skupinów w Europie. Ja bych powiedziała, że wszędzie tam, gdzie są tu ten proces rewitalizowania rzeczy przewiedzie, są tu ci tradycjonalni recznicy. Ja bych raczej to słowo używała jakaś maczernoreczni, dokąd to są też, to może też wszelakore identyty być, a wszelakore problemy. Tu ci tradycjonalni recznicy są czuja worożeni. A to jest tyle normalne, jak to Fabian powiedział. Hej? Na jednym boku jest ten strach wo rzecz, że przez tą masywny wpływ tych noworeczników, który każdy słyszy, to ta rzecz dziwnie klinczy. Hej? Tu te słowa nie są prawe, tu ta deklinacja nie jest prawa, ale jeżeli tam jest wiele tych noworeczników, tu wpływ na rzecz jest ten strach, że też ta rzecz noworeczników tą prawu serszczyną skazy. Hej? Na drugim boku jest ten strach, który też, o którym Fabian już opowiadał, że są przez tych noworeczników ta serska identyta zmieni, a tu ten pociąg rzeczy, który za tych tradycjonalnych reczników jest jara silny, indywidualnie związany z tym miestną, z tą zromadnością, tą lokalną zromadnością. Ale ja sobie myślę, że na końcu te problemy a włożadania w oboje tych maczernorecznych, a tych noworeczników może są nikak przewynić przez dialog, a nikak między sobą zrozumienie tych problemów. Hej? So na jednym boku mamy tu te strachy tych maczernorecznych, hej? So so rzecz zmieni, ale nic za to strachy. Też tutaj ich problemy, jak są z tymi noworecznikami rzecz nie zadzierżyć. Hej? Dokeż pon to je jara ciężko tutaj serce powiedzieć z jednym człowiekiem, który ma tyle problemy, żeby jedną prawą sadu czynić. Hej? A pon to ci noworecznicy spiesznie padną do dominantnej rzeczy, dokeż na końcu cel komunikacji jara chusto je, żeby so nikak zrozumieć, a niż to do predka dać, żeby to uspieszne było. A to też jeden derby rozumieć, że też żeby zostać za tych maczernorecznych w konwersacji w mniejszynowej rzeczy z tymi włókniacymi może ciężkie być. Na drugim boku są ci noworecznicy, kocy mają wielkie cierze tą nową rzecz powiedzieć.
kocy jara wiele inwestuje, żeby docyła tutą rzecz nawuknić. A so jara chusto od tych maczernorecznych albo tych tradycjonalnych reczników od pokazani czuja, dokąd tam je też ten problem, która ma być ta zromadność. A co z tym czynić? Odłąka tu tego dialoga, a tu tego zrozumienia między sobą ludzi, ja bych powiedziała, że możemy sobie taki perfektny świat przedstawić. Hej? A ja sobie myślę, że w takim perfektnym świecie to ci maczernoreczni pomagają noworecznikom, a to przez to, że z nimi cały czas serbuje. Że daje też szansę to tym noworecznikom, co z bieżnie reczacym stać. A w takim perfektnym świecie tu ci maczernoreczni albo tradycjonalni recznicy akceptują tych noworeczników nieodwisnie od tych strachów, co ich ta zromadność zmieni. To jak Fabian też powiedział, każda zromadność co zmieni. A nic jenoś przez tych noworeczników, dokąd my możemy sobie przedstawić jaka wiele serskorecznych zromadności. To nie derbi być katolska zromadność ludzi, kocyż zromadnie są na serskich nałożkach obdzielaja. To może być też zromadność tych noworeczników, zromadność namiestnie. Jara spiesznie eliminował te miasta ze swojej mapy. Ja bych tak nie czyniła. Ladają na przykłady drugich mniejszyn, gdzie syła tych noworeczników nie je na wsi, ale w miastach. A hiżo ta akceptancja to je za taką serskoreczną zromadność. Dokąd ty się praszał, choć je to możne, że każdy ma samsny pociąg k rzeczy, nie je to możne. Je to możne, że ta rzecz związuje ludzi jenoś przez to, że oni jej używają. Myślę, że haj. Ja by co jenoś dodać, skrótka na to, ja widzę, nie jestem tutaj miejsca ze naszej nowej karty, co uszmonić. Naopak, ja liczę z tym, że też w New Yorku, a drugie też Serbia, bo ludzie bardzo serbscy rycza, to jenoś przypodla, ale ja chcę uzbienić, dokąd jest to też nas pomniła nasza ryczna polityka w instytucie, a tam je po moim imieniu w oprawdzie to, co nam najczęściej panie przesadzić, je runie takie, co jeszcze praszenie bieše, keď ja niekie prawie rozumiał, użadania za maczernorycznych. To je to najczęściej, że maczernorycznym to panie najczęściej wostać przy tej serbczynie. My mamy to takie odmyslenie, a tak, że je można, że ten drugi kiś wuknie, a i że rozumie, może niemsce odmówić, ale że tradycjonalni rycznicy serbscy dalej odmówią, albo serbscy dalej ryczą. A ja nie widzę ten główny problem pola nas, pola wukniacych. Tam mamy w oprodzie wielkie postupy, a po moim imieniu Serbski Instytut tam w oprodzie nadprzeryznie wiele nowych ryczników produkuje już w zajszłych latach, ale to by wiele spieszniejsze szło, byli to maczernorycznym Serbam lochszo panowo, dalej przy serbszczynie ostać, potem bychu tuci nowi so lochszo mieli. A to je wizo ein proces, któryż wużada w obieju, tych jednych zadoba one myślić, dalej serbscy recze, a tych drugich też prawić, kiedy ona to wilgotnie czyniła, oczywiście w swojej swojbie. Hej, ludzie, ryczcie dalej serbscy, mięso, bo ryczcie te zemnu serbscy, potem ja może wiele kiczo to nauczyć. To je efektywne, a na tym dobimy zromadnie działać. Niekie są jeszcze Jane pokaza? Na to byśmy chcieli pozdziej wiedzą odmówić, aber dziś nic. Noch als ladam. Ja by te praszenie rady jeszcze ma dalej dała na Anu Rosinu. Ty się to oczywidne szafnoa, tak rec, to we swojbie nikak przewinąć tu mechanizm, so ein automatisches System nimcuje. Masz ty nazoninek, iż by ty dalej dała drugim swojbem? Co je dere fungowało?
Hej, do mnie sprawne prečte, da z Romanoš, a da wola najskoro moja muža bo, kiż mnie jara podpierał jo, also nasze započatki są wprawdzie zajmowe byli, ta prynna komunikacja by serbsce pisać, so wurden cyle jedno pon šece serbsce pisał jo, ha jasno się to pon dubo ševožić, ze všelakimi jeszcze da sotra jeszcze nebo neskere Sobleks, aber stom ja to by zajmowe, ja do co num hat bitte, nein, oju to są te započatki byli, ha ponte taka app ja mal dało, ja num hat to schon dawe sorbisch leid, aber tak, hat tam se te mose takie krótkie sade naposkać, kaj dżęca jo rjane vedro, albo sunce sviči, dištik jo, ja ne vem, take cele jedno revice, albo džeje, serbski dom, ja ne vem, take prašanja so to bili, ale to by jara dere zato zovenjene začuče dostal, zato norič cele jedno za te pši posluhano, pon luchšopane, džejene svo kunce jo, albo so ento docova kus rozeznać, možeš to en ušiš o sluši, to by ten cyle započatka. Bon, wieso swojby, ha bon se jasno te prune słowa takie moa, albo są te wierne knie, also mój typ bo sztuś se woprawdzie to nawuknąć, to by się te werbu wobladać, to ja nicht, to jest ja te jenszke, to jest ja wukwa, so ein wielkaj čin, čiječ, již, što bym ja ten cyle jedno rovicki, so ein to Markus, hej, ponjen ma tenu šansu šijovač, ha pon se ja drude znot, kujže dženci, všemu sliba, da smo pon večer telefonovali s mojim mužem, što ja môžu povedať, što som ja dženca činila. A tak sa to započalo. Vezete moje přichodné staršie, alebo moja přichodná mať, ešte neželu romadže kuchni stavio, so ona mi pon cele pomalku serbsce, što rozkładła, a pon šent jemu serbsce, a pon šent jemu, a ja niso rozumiela, a šent jemu, a pon ona to činila, pokazala, also to dobie neskryte ten utrajnu svojvu myč, ale to funguje, když się to ceha, to pati w bliższy swój pondawia czujki, kiż lita trebia, a kiż przy swojnych zariadowaniach szedze nimsryczach, a kiedy się serbsce wotmówi dalej nimsrycza, to też dawe, ale da wo ja na to apeliła, so jene sebevedomie natwari po tych, kiż serbsce wuknia, ale też po tych mačernych rycznych, so ja to normal, aber so może to te przyuzać, so ludzi cer ten rycz nawukn, so to nie niczo spodziewne, aber ja nie, to kaj jen mate wužadanje za kujže Serb, te 100% dere nimce rečja, jako Nimc, abo Nimce rečace, čujek, dobi ta motivacija schon jena osobita być, so jen se to načini, ja jemu pravim, to ja rozumiem, to ludzi dały, kiż tam žanu nuzu v tem ne vidža, ale ja si myslu važne, ja, hej, tam te sebevedomie skručić, osoby te so pora, albo manžels, kiż jen partner nimsryči, jen serbsce, so in tam jene sebevedomie ma so to cyle normalne, so bo neskere te drugich krajach, aber durch den možnost nima na tu nimščinu so takie Dubić oder Božić, darauf auszuruhen sich, aber ne, tam bujente ten rich do partnera nawukno, hat to mój mąż co rady nie słyszy, ale to wizote jen fakt, jo, hej, to se myslu, da gdyż se takie utopie jo načini, ha same jo te cyle realne prašeno džedoba te ludzi pon jošin, če štuto jo, kiž pon ninže se praja cemnike serbse nawukn, što ta sus prino rinka te, kiž maja no serbsko partnera, kiž znano te v bliskosti bydla, kiž maja ten zajem zo dzieci,
do sersku pistuar albo šulodu, so bucha oni tun rycz naukli. Dota su te ludzi, kiż bojen dobał subuzać, albo gdzie bojen pokazać, dobał kaka bohatstwo, to te ja dziesięć to wopkniži. Nic ja noś so druje słowanskie rycze nauknić jednorische ja, albo so jen hajtun kulturny rum se może dzieło to być cele jedno reha heißt bei Horizont kus dale wuit da. No hej, nik šaje Cornelia v jednej druhej situácii, ona tak rec nie, v jednej serbskej svojbe, cez pak dola serbčinu nauknič, me bo zajmoval, kajke vúžadania ty máš. Za mnie to je każdy dzień je ciężko, to dla nie możu tak dere reczyć serbsce. A ja nie lekko je pisać, to je sotra a tak dalej. A gdyż zawołam niekdo, pišu do sotra, okay, na serbsce, a když mám Božo, odmovo je serbsce, ale nie vždycky. A často je, když nejprvní slovo ja ne rozumiju a vodajče ten slovo ja ne rozumiju, a pak wszo je niemsce. A to je szkoda. A dan, ne, proszę, ja za serbsce, ale pomału, ale jasne, ale ne Umgangssprache, ale proszę, a niekdy mam tuszcz, so dürbiu jako zwingen, jako betteln, so serbsce spytaja rzeczec serbsce ze mną, a mislim, čerla. A masz ty te nazonienie też na szuli? Oh, w szuli. Na hej, ty se wučaka w serbskim gimnazju? Ja, Jak tam z tobą w obkadzie, je tam podobny fenomen? Mam dobre kolego, ja, a szula, ja. Schule je wohlkotne, Kai Knie von Rudendorf, das heißt aber so. Na Zaczatek była Aussprache 4, Atet. Annike, jetzt schon 3. Ale na przykład, gdyż szula ja so klappert na genau, wusitstwa, a ja wodajcie, ja nie rozumiem, a pak so jako smutný, nebo ärgerlich, a teď musíme Němce, a denk, ne, být Němce, ale pravilno, a pomalku. A to často nefunguje. Z kolegami to funguje, a to je wohlkotne, mám wohlkotne kolegy a jsou veselo, so ja vuknu. Naja, šula ja, so šula ja. To reka, zoby poprawom zajmowe było, znano jeszcze posledne praszenie, predahać wotorimy do prudia, zajmowe praszenie, żeby dobiało też dale kubwania dałać za multiplikatorów tradycyjnych ryczników. Znano Fabian a Nicole? To by so najlepiej było, a nic za jednotliwych multiplikatorów, dokud ci stano to tola po chwilce się nikak
przyswoja a tak postupuje, ale jedna idea by była w oprawdzie cyle systematycznie to w uczbie serbszczyny wuknąć. Żeby każde dziecko odrastło iżo z tym wiadomią, że są ludzie, którzy serbsce rozumieją, ale tak rec niemsce odmówią, dokud oni jeszcze serbsce nie mogą. A gdyż by so to mogło tak rec przełamać, to nieczyś je automatyzm, że im potem nidom do Niemczyny przyjdzie, któryśmy tu słyszeli, a też pole nas w instytucie mamy te nazonienia, że to najciesze, gdyż so to chodzi hižo od młodości zwučować, a przewinąć, potem by to najskiery to najefektywniejsze było. Hej, na każdy pad też mam taki widok, Fabian, a też to nie jest jenoś za tu na Łużycy, za maczernorecznych, tu tych mniejszynowych rzeczy. To też tak jest pola drugich. A na przykład pola Fryzów w Nizozemskiej, oni tam cały program za tu tych maczernorecznych natwarili, żeby ich nikak sensibilizować za tu tych noworeczników, którzy łuknia fryzyjszczynu, a chcedzia nigdzie fryzyjsce powiedzieć, ale tak wiele możliwości też nie mają. A to ryka, to, żeby sensibilizować na jednym boku przy swojej rzeczy postać w zjawności, a też naprzeciw tym ludziom, którzy serce nie powiadają, ale jest ta możliwość, co rozumie na przykład, albo gdy ste w zgromadności z drugimi ludźmi, którzy serce powiadają, ale w przytomności niemskorecznych, żeby swojej rzeczy postać, to jest jedna strategia. Druga strategia, która jest trzebna, jeden może sos naprzeciw tym noworecznikom, tym włókniacym, jak ich sensibilizować, a na każdy pad myślę sobie, że Fabian też derie to powiedział, że szula też ma tu wielką rolę, żeby nic dzielić tu tych szuleriów, ale z nich tu hiżo taką sersko-ryczną zgromadność. Nie odwisnie od to, że jest maczerno-ryczna zgromadność, a tutaj zgromadność ludzi z tych mieszanych słujbów, albo z tych nimsko-rycznych słujbów, ale na końcu dzieło to, że wszyscy ci szulerio mają prawo serce powiedzieć, a so też z tą rzeczą identyfikować. Wutrobny Jack, myśmy w oprodzie cyle zybkowni naszą godzinu jo dyskutowali na podium. Ja si myślę, niekie w oprodzie czas so was tu na żurli praszeć macie w praszenia, albo są niekie nazornienia, jakie chcecie z nami dzielić, to twaci wy też za publikum przy obrazokach. Ta wicka je nož, za naša obrazoka, gdzie so bychu wasze praszenia pokazali, rune czarna je. Snacz może to, okej, bo nie są johorika, jara dere. To jest te centralne, ale też jest jara ważne praszenie, jak możemy atraktivność serbskie rycze powyšić. Maniš tu spontane tak recept odmovu na te prašenja, hej, Jara Renje? Ja, za mnie to było wygodne, gdyż z międzynarodnej literatury w serbszczynie, na przykład Harry Potter, nebo Julice, nie wiem. Potek im zajmał literaturę za młodostnych, a dorosłych. Aha, okej. Są praszenia, Jole, predaczmy na tuty tam reagujemy? Ja bych jeszcze, jeżeli można, za tu ten prestiż albo atraktivitu serbszczyny. Ja sobie myślę, że jeżeli ona jest używana wszędzie, a przez wszystkich, a każda osoba, która przyjdzie na Łużycu, wie, że może się też ze serbszczyną zetkać. Pon tutaj atraktivita jest większa, dokąd na końcu dzieło to, że ta rzecz użytna derby być. A jeżeli nikt serce w zjawności nie powiada, a jenoś w niektórych obmierzowanych na
Serbów albo serbskie towarstwa i tak dalej miestnych, pon tutaj atraktivita je jenoś za to tych hiżo sersko-recznych, a to dla na przykład, gdy są konferencje, gdy są zetkania, też nic za sersko-recznych. Jeden trzeba tyle proście sersce powiedzieć, a so starać za taki symultaniczny przełoż. Każ to wulkotnie funguje w walizijskiej. Tam nie jest to przedstawione na uniwersytecie, niż to je niektóra konferencja, a je to jenoś jędzelsko-reczne. Tam cały czas jest symultaniczny przełoż, a w obie stronie. To ryka cały czas też, gdy jeden jędzelski powiada, ty możesz to walizijsce słyszeć. A to też, ja sobie myślę, że jest metoda. Za mnie by tak jetzt nawiązuje, było to hesło samozrozumliwość, a to ryka nic jenoś symboliczne nałożowanie serbszczyny, ale tak jetzt husto meint und začišť te powitanie, husto, hej, vítajte šice k nám, Entschuldigung, dass ich jetzt schon wieder Sorbisch geredet habe, a potom šalimsce beži, tak jetzt ta samozrozumliwość, ta wiele učinia a tiež atraktivnosť stopňuje. To sú niekotre prašenia byli. So, Nikepa. Nikolja, nas božoš na ten najväčší džil moje přispomnenky preč sała. Ja sam Džakovne najprede raz, ja so to z tými 100 000 novorečnikami ešte raz ujasniło. Som rečimo o 100 000 Serbovacích, a to tiež ve Vúžice. To je menuje sa šunjen väčší rozdiel. Ja sa kus prašam, čo dla, also te prvne prašam, kiž bych ja miał je, my sme neke hustišo slyšeli ten strach, kiž obstý hegen, a ne, mačo trichy, ze strony mačanorečných, zo przez jac novorečnikov, so jac smylko do reče, tak rec, hej, zadom ja, moje dla tak. Tomu cu ja rady jako norečnik přispomniť so mačanorečni Serbia tež vele smylko činia, nic jenož dialektalnych, ale tež voprawdźe wopačne prepozicije, wopačne kuncuki, to mošice vimo, a to tež je cele normalne, tu nimski vliv je jara silne a tak dalej. A ja jenož tak wiele praju, ja sam raz 3 mesace do jako wupomoc serbske nowiny korygował kujże dzień, a väčšina tekstov je od mačanorečných Serbov, ale tam byše tuž to džova. Also, ja si myslím, to nie je smysl, povne to nike na jen bok, tak rec sunš, my šice zmylky činíme, a ja si myslím, jen má jako novorečnik a znano budža Anna Rosina, to ty přilbosovač, ty vyste lepšine, dokšen, jo, vyste pravidva, vyzo tyž vuknou. Druje tež nic, zamyšte, ale ne, jako mačanorečný Serb, ten nejsi tu reč tak rec po pravidvách vuknou, ale to je celé jedno přírodné rečiš. A potom druhé prašné pensne hoto, to oprođejene prašné nic je tarnované, tak rec. Čehodla si my myslíme, aber wiele ludzi myśla, że budu šice od tutych, albo największy dziel od tutych 100 000 oprođe novorečnice. Also nimaja da mačanorečni Serbia žane svojske naroki, što to nastupa, my však my mamy dola 20 albo tak 1000 mačanorečnych, tež dale dzieci zmeja. Znano nic 5 dzieci, ale z najmniejsza znano 2 albo 3, a te tež nađijomne ze svojimi dziećmi, albo 7, hej, wiele uspiecha przy tym, ale z tymi ta nađijomne tež dale serbsce rečeć, a tam dobimo vizo tež, a to budeš a tež tema vo šulstve rečeć, a tak dalej, ale mu to ne smemo zabić, so su tam žno ľuďo, ki serbsce reča v židnym dňu. A vizo dobimo tam tež vo problemach rečeć, čo ja necham nike tak rec na bok sunč, ale nic, also ja z toho nevukážam, že treba mu nike voprođe väčšinu od tých 100 000 jako novorečnikov. To budú tež mačanorečni dale podlaky, što celé normálne v svojbe přes generácie dale dávaja. Abo si znanoš nikoho k tomu do tej svojbe tak rec přeprosia, kajž sú veselic to činili a kajž jo to tež moja serbska svojba činila. A mu tež z našimi dzieszczą maj doma serbscy rečima. No? Hacz również nie to moja mačana reč. No? To ten samsny pad, ale wieso je to tež možno. To prašen no bitte. My lubi Jack, my mamy dalsze praszenie Jozady.
Myście To skrótka je- spraszenia zbieramy, abo? Myście jene zbieramy, a potem prosimy o cele prawa. Ja widzę jedne wielkie żoło za tych noworyczników jo w Budyšinie, ten serbski gimnazji. A ja si myślę, że tam są problemy, które są so naryczyli kontakt z maczornorycznymi, kaž też noworycznymi, respektywnie tam, kot sich tu serbsku rycz nawuknu. Ja sam to mienienia, że trzeba serbskie gimnazjum wodwonka socjalne, albo ja nie wiem, jaki fachowy obwóg to je, jedną wielką pomoc, żeby się tam to zeszlachciło, że się tam jedna sycz natwari, że tam jedna akceptancja, jedna empatia między sobą, kotraż tomu polikuje, że po 12 młodostni tam albo są wodkadnice, to nie będzie o to, że tam każdy perfektne serbsce ryczy, ale proszę, że on wie, mi są tutaj 7-8 lat tam nešto dali, ja sam nešto przywuknął, ja sam mógł ze maczornorycznymi serbsce ryczeć, a maczornoryczny wiedzia, albo pytną, ka ciężko to ja tu rycz nawuknąć, a im tak reci no ruku daja, a pomaja. A tam, ja si myślę, ja jeszcze wiele dzieła, ale też wiele możliwości to czynić, że se to tam polepszuje. Drobny Jack. Chcecie praszenie pon reakcja, hej? Also, hej. Čiše skrótka, ci prašno, te prene prašne je. Čiše skrótka. Wyście ekspercza, ja sam był wiele lat wesanost, a wiem, że to w praksy, w weskach so pokazam, my wszyscy bole tytuła widzimy, że so ta serbska rycz w wesce so zubi, gdyż my spytamy się dobrą motywację, a ze osobinskimi możliwościami, a ty, żeś my dostaniemy podpór od štata sem, tu podpóru, so my te sebe wiadomie, ty zas natwarimy, a čo lamo serbsce ukneme. A tole te prašene te pryne, a możemy ten strach zać naszym ludziom, mužom albo żonam, którzy się serbsce rycza, którzy zrozumia, którzy praja, ja ta perfektne serbsce nie ryczu, ja nie ryczim serbsce, bo ty jeszcze wiele dały, to on dobry potencjał sam myślę, ten strach zać. Potom te drugie, jaką infrastrukturę my trebamy. Ja si myslím, my trebamy małke żoła, pistowanie, tam se započína. Gdzieś musi się ta serbska rycz we dnu słyszeć, a se dalej dać. A te trzecie, niekie mamy ten dobry projekt, so tam te wisse lobby natwari. My dostaniemy te kubwarki, albo kubwarjo, za to, że oni te tak myślą, jak my, a wissen nadok maja, w pistowanach, w szulach. Wutrobny Jack za te praszenia, ceniš tu jako preni spontane zapocząć, hej, proszę. Also ja, wo gerade na tym prynni przynosz reagował, dokąd ja to też to moje myśli, dana liczba 100 000 żerobe ty joszynć, to ta ja najbardziej realne, gdyż są to te ludzie, którzy tu są, hat ten przykład, że jeden niemski partner ninja podla, jeden serbski swojby, to tak gusto daje, hat to tak gusto daje, że so ponta niemszina się sadzi, hat ten na te dzieci dale da, hat ten ninja żadne serbskie swojby, jace, wiesz, dokiż jen cyle jedno to tak czyni, każ starszy to przedziwia, ha često bojati to važne nankava, so in tam te sebe vidome natvari, ha praj to je važna, abo štrika važna, abo also so in cyle jedno reaktivne za to rozsudzi, also in, što vem ja, strach za, abo so in te lipšine pokaza, hat su to te, so in što vem ja, dvurečne, može kompleksnejšo mislić, abo so všelajke lipšine, so in v tem živenom ju može en aktivny dziel być, so in te co bohatstwo, te serbskie kunčine spoznaje, to same, te prynne prašeno ju na te obrazce, to same
Što to ne widzi, also što ne widzi te bohatstwo ju w tych serbskich weskach, aber te żywienia, kiż joszczyn, takie kaj heile Welt, aboriane, te wesne struktury, kiż su żywi, te za młode ludzie, so ju zetkuja, so sobotu reje, abo zetkaja sztowym ja, od mnie, ja to ne znam, z mojej młodzieńsko czasa ninja na wesce. To są same te przyczyny, te człowieka mnie to moim dzieciom dalej dać, człowiek ja te najskiery, also bucha te swojby, kiż niekie z tych ranicznych wesków, albo also nic mit dem tych serbskich weskach, ale zwonka doba bole nekak to spoznać, albo buchen doba subuzać, że się niekie o tym pojda, sztu su tene no rycznice, albo maczone, albo što miaka so to dalej da. Ja to cyle tak widzę, w oprodzie to je każdy raz zase nie dożywienie, gdyż się na niejakim zariadowaniu je, a dożywi, co się tam odmiewa, jak wilgotne to je, a to je za mnie też a priori od samo hudne a atraktivne. Julianie by co prajić, stano te liczby, kiedy się te mianowo jeszcze raz przemyslować, a potem kilka z stutych Serbów su w oprodzie jeszcze w jednym takiej starobie za reprodukcję. No, to też jest jara ważny faktor. Ja sowieso nadziejam, że wiele od tych 100 000 Serbów wyliczy, albo serbsko-rycznych wyliczy 2100 są takie zwykle direktne linii, bo częstniejszych tradycjonalnych ryczników. To jest jara, to jest wieso ważne. Ale jeli zomy na te realne liczby, jakieśmy nitko mamy, ladamy za 100 000, jeli zo nimamy w oprodzie nitko takie raty 5 do 7 do 10 dzieci, to najskiery nie realistycznie, że będzie to ta więksina. To to są jenoś 3 generacje, no, to nie śmiemy zabyć. Ale jeszcze za liczby, to jest to słowo maczernoryczni, ale w perspektywie 2100 mamy jeszcze namiesza 3 generacje, a to ryka, że ci noworecznicy dżęsniejszy mogą maczernoryczne dzieci produkować, a za to zo dżęsa są nikt nie mianowany każ noworecznik, jak długo jeden derby tym noworecznikom być. Pon je tyle prostsze serce ryczacy, nie trzeba tu te nowo słowo mieć. A pon ich dzieci, to też jara dere tu ten bretońska kończyna pokaza. Zo tam so ta rzecz to cyła zgubiła, a ta reczna zmiana byje tak silna, jak na delnej Łużycy. Ale są tu te nowe generacje tworzyły, a dżęsa są tu te druga generacja tu tych maczernorecznych dzieci od niemaczernorecznych starszych. To ja nie dam podpisam. Ale ja bych jeszcze co na te praszenie zade jeszcze raz te praszenie dalej dać. My nie możemy tola zaprzeć, że so wszyscy noworycznicy nie namakają do tuto serbsko świata w bazokach. A te wużadania wszak mamy we wszelakich serbskich instytucjach, a gimnazje jeden taki przykład, a to je wieso zahubne. Gdyż ludzi wukodzi gimnazji, a so nie czuje na niekajke właśnie związane ze serbskim. Nie trzeba zahubny być, bo nie wiedzą, w niczej sytuacji je tak. Generalnie, jeli zo zmiemy w oprodzie taką wielką liczbę serbsko-rycznych ludzi, tak nie jest można, że to jeden cuk, a jedna, że się dzieje zwyczaj prawie community, albo takie nešto. To jest tak nie będzie, jeżeli zmiemy więcej ryczników. Potem jest cyle normalnie, że są ludzie, jak w większych tłocznościach je, po swoich zajmach gromadza. Tu chwilę przez tu jara wielką małość mamy my takie co bosobite zjawy, że my mamy to zacząć, my wszyscy jsme jeden cuk z jednej zromadnej myśli, tak że już ani w tym małym docela wierno nie, a to iżo za czas Ciszynskiego tak bie, za to on ekstra wielką basję napisał, a dżęca też inak nie. Ale ten zacisk, wie przez tu małość sugeruje, a czym jace ryczników my zmiemy, czym mniej je problematyczne, so są wszelakie zajmy. A je zajmy je te jene, ale od Cornelie na przykład wiemy, że są też nazonienia w osobie młodostnych, kiż są docela nie czuja
na nikajke właśnie przyjuzate. A to je wieso, o tym dubien dyskutować poprom. Chcesz ty k tomu jeszcze nešto rec? To je ciężko. Myślę, że ważne je nie jenom szula, ale praca z starszymi. Ja moja zkušenost, kann man sagen, Erfahrung? Nacionalnie, ja mam jsem vukčaka za ewangelistské nábožená a tam jsou normálně Nimste Ausnahme bestätigt die Regel, dvoje děti. A to je velké rozhodný. Někteří říká, teď 5letník, a říkám, dobyče vuknit vůdce nás v srbštině. A někteří říkají, žádný problém. A někteří říkají, já vůbec nechci. A to je, když starší říkají, to je vážné, pak není problém, ale kdy děti říkají, jsem jen tu, já nechci být tu, jen za blízko na Schulweg oder sowas, pak nefunguje. A já přiju, já ne jen ládáme na šulajo, ale tež na starší. Na tu svůj bůst. Hej, chceš k tomu nešto dodat? A pomáhá Němce starší. Also ich höre, das muss ich jetzt mal auf Deutsch sagen, ich höre öfters mal, redet mal mehr Sorbisch und die deutschen Eltern, die reden zu wenig Sorbisch. Aber wenn es keinen Weg gibt und keine Elternkurse zum Beispiel für Sorbisch oder sowas, wie sollen sie das denn machen? Jenož dwie sadže, bo tu tym serbskim gimnazju, dokąd myśmy z Kordulu Radajczakowej też taki sledżerski projekt mieli, a też my wszystkie te problemy zreszczyły, a zwyższyły. A to też jest kusk odmowa za tą infrastrukturę, co jest potrzebne. Ja bych powiedziała, że najpierw jest potrzebna reczna polityka. Żeby każdy się po swoich prawidłach, a swoich socjalnych normach, a tym, co zaczuwa, albo recznych automatyzmach recznie nie zadzierżył, ale żeby taka reczna polityka pomagała w tym, w której rzeczy są z kim rzeczy. Zo to nie jest wiac dziwne, zo są rzeczy też z tymi niemaczernorecznymi, tymi włókniacymi sersce. A pon to jeden może taką interną reczną polityku na szuli też przesadzić na tu ten wyższy niwo. A to ryka, że jest dosyła trebne na Łużycy, która infrastruktura, a jest trebna taka powszitkowana reczna polityka, która wszystkich obydleriów Łużycy, albo znamiejsza tu tego serskiego Ruma, całe ich żywienie tu tych ludzi nikak recznie organizuje. W tym padzie od naroda przez kubłanie, to jest jara ważne, przez socjalne sycie, tu te możliwości, że jeden serce czynić może, przez dzieło, to jest jara ważne, które lepszyny człowiek może mieć z tym, co serce powiada,
które dzieło może dostać, którego by nie dostał bez tej rzeczy. Przez dzieci swoje, a pon starobu, że człowiek nie jest sam z tymi recznymi rozsudami, ale że je ta pomoc a na wszelakorych runinach, a na każdy pad to je na jednym boku polityczne praszenie, ale na drugim boku to je też praszenie za tą wolę ludzi. Tokeż je trzebna też ta masa ludzi, którzy co powiadają, ja chcę to czynić. Tokeż żadna reczna zmiana bez toho nie stanie. A pon to praszenie za przychodne kubłarki a kubłariów. To nie jest to dzieło Zari projekta, ale to jest też jara ważne praszenie. Co z nimi? Co z Lipszczańską Uniwersytetą? Ona może te kubłarki a kubłariów przygotować, a nikak produkować, natwarić tych ludzi, którzy są gotowi z kubłarką albo kubłarom stać. To jest wielkie praszenie. Jeli nic, to ryka, tam ta zmiana też jest trzebna. Julia, jeszcze jedno praszenie na obrazu, kiedy ja si myślę, bychtyś na tybie była, Cornelia, jak gdyż nie mačanoryczne, gdyż też nie dziewa w żadnej serbskiej instytucji, gdyż nie ma żadną serbskoryczną swojbu, jak może zcyła tą serbszczynu do szydnego dnia integrować, gdzie jen co zetka ze serbszczynu, jaki serbski input da zcyła dawa, što bych ty prawa, što je tybie, što je waszym dzieciom snacz pomało, ale što ty si też přeješ? Also mam wulkotne wucza, Marek Krautz. A miała sam wulkotne kubarki za dzieci a hort. Serbski hort je wulkotne. Mam cierpliwi przyjaciele. A mam ewangelisce serbsce. Sim Faraka a teď wuknu wiedzieć serbskiej liturgii. To je ale Jan Maling je dobry wulcze. A existuje ewangeliskie Kunsttyczyna w Heinewalde. To je jako mały. Taka jen zromadne Kunsttyczyna, jakaś ryczny kemp. Genau. A drüber, ja słyszę serbski rozgłos. Ja nie rozumiem, ale to pomaga za czust. A mam, za mnie jest ważne, mam cele, jako nie próbowanie B1, nebo, aber tento podium to je mój, ich weiß nicht, ob ich größenwahnsinnig bin, mój daleko Ziel je predować w serbszczynie. Dokiż te praszenie je było stajne w delnoserbszczynie, a ju też wopronjena krytyka była, że się na delną Łużycu dość nie dziwa, tego dla jak silnięt dolnoserbski wetegronić, ta dolnoserbszczyna jo sobie jeszcze raz w cięższej sytuacji, dokulaż wymasza tu możliwość ludzi dożywić, jako jeszcze komunikują w tej riece, a to trochu więcej, jak w Dolnej Łużyce, tam dają
jasnie meni, ale dają takie ludzie. Po takim wete grono jo pytaj się takich ludzi, a z nimi komuniciruj się tak wiele jako jo, a to drugie jo sobie nikt nie zadora tomu, aby takie te nowe pejedarje miazy se komunicirowali w serbskiej riece. A to jo sobie za Dolną Łużycu ta jadnuczka droga, ako jo mežna, gaby se to nie stalo, penio taka tak kęs, jo, za par lat szykne, ak nint su w żilwabnym żywieniu, żilwaju a tak dalej, te su szykno nowe pejedarje, a my takie miazy se serbskie pejedamy, to jo mežno, a to jo ta jadnuczka droga. Ja by co rady naszym tylnoserbskim přiladowarem wasebe przy obrazokach prać, dokiż mamy tu te praszenie, tu ciodla je ten fokus tu tak silny na Hornie Łużyce a na hornoserbszczynę. Zariadowanie zariaduje od Sakskie Centrale za polityczne kubwanie od serbskich nowin, a my jako instytut my się też prali jako zariadowanie w Budyszynie, my się koncentrujemy tu na Horniu Łużycu, to nie jest co, żadne wuzamknienie Dolnej Łużyce. Zawieszcze by tam taka albo podobna debata też wužitna była, ale tu się fokusujemy na te hornoserbskie prasznie, to nie jest żadne wuzamknienie Dolnoserbszczyny, a myśmy jara weseli na jace praszeniu na obrazoce su z Dolnej Łużyce wutrobny dżak. Ja by chciała dodać, że snano, dokiż na przykład z tej, jak możemy we wszednim dniu dość serbskoryczny input dostać. Za Dolną Łużycu jest to ważna tema. Myśmy wieso dere związani, wiele hornoserbów z Dolnoserbami, tam jest to wiele czyniło po ostatnich latach, a osobinskie nazornienie z mojej strony na przykład je, że docela nie tak lahko z noworycznikami z Dolnej Łużycy hornoserbscy ryczyć. Also też to osobite wużadanie, jeszcze jedno drugie hać, niemscy delnoserbscy, hornoserbscy. Also też tam husto dostanu odmowu, ja to nie rozumiem. Ale to nie jest żaden jeszcze dziw. raz w Niemczynie, wieso, to nie jest żaden dziw, ale dokiśmy o tym rozmyslowali, że są Czesy, że są wużadania, też tam by wieso trzeba było so na to dziwać. Ale dawa też tu ta interkomprehensja, a śledzenia pokazuje, że czym wiac masz tu tą ekspozycję na drugą rzecz, czym bolej jej rozumiesz. To ryka, z praksą to się zmieni. Jedno jest tu ta ekspozycja. A kajki we wszednim dniu tu ten input to jest wielkie praszenie, a najważniejsze są takie reczne rumy, gdzie jeden może się zetkać z drugim, a znamienniejsza kusk sersce ryczeć, delnosersce, horniosersce, albo ten fenomen mamy ja w obchodzie za cyle normalny, gdyż nicht tu hižo tak daleko je, że on tak rec 50% tu tej ryczy, które już wuknie, rozumi, potem on może sobie domyslić to, co się so prawiło, a też nikak prawie reagować. Gdyż on potem z tych 50% jeszcze 20% zubi, dokiż to są przypadnie inaczej słowa, albo inak burekowanie w dalszej ryczy, potem to wieso naraz w bystych sytuacjach hižo nie funguje. A z tym dobimy obkadzieć, gdyż ta samstna osoba što się runie Nicole prawa, jacy kontakta z mnie z tej drugiej ryczu, a tak, aber też ten hornoserb, huści się delnoserbszczynu słyszy, a może prać, aha, jo może ja pomać, te słowo ja wiem, może ja delnoserbscy prać, potem to wieso też so lepiej radzi. Mamy jeszcze praszenia z publikuma. Hej, proszę. Myśmy niekie o sobie od tych ryczyli, którzy nie sympatyzują ze serbszczyną, albo są przychyleni, a otworeni na tej ryczy, ale my lubimy wieso też konstatować, że my w zeszłym stuleciu były dwie generacje zubili w ewangelskie Hornej Łużyce, a skoro całe Dolnej Łużyce, całe wieski, które są sobie serbskie ryczy odrekli. Te przyczyny zu dem Dr. Mitschewada, weil ich kniese, warum ich die Sprache hassen lernte, warum ich die sorbische Sprache, oder warum ich meine Muttersprache hassen lernte, gar keinen Titel. So wie dort, schon wie dieses Gebliebe, sagst du, jetzt dort gar, ich habe da was mit der Brustke, Gott, ich dort endlich war drei, solche Kneni, Cornelia Ruttendorfer dabei war, wo er jako Učaka pitne,
jakich starszych domach są starsi przykileni tej serbszczyny, a w jakich nic. To też druzy mi pojadę, moja działka, która się też uczeka na pojazd. Dokładnie wiem, gdzie starsi za tej serbszczyny stoją, a gdzie nic tak, die Schüler, so potem tej zadierze. Po takim, kam mamy metody, albo nam mamy przystup tym, którym się w zajszym lecotku serbski rap złamał, żebyśmy zajmniej w tutych wołach zmienili tu nastaje, na przykład reči, tukaj ta barera, ja nie dziś znata, będzie nas jak nie malinko lepiej wiedzieć, bodaj, ty nie inna krygasz. Nic. To dokładnie wiedział, że ta barera do więcej jeszcze eksistuje. Jakie mamy metody za to? Ma nicht eine Idee na podium. Ideju, to co też czyni pola wszelakorych mniejszyn, to ryka tu ten, ja bych to mianowała, ta ryczna trauma, która jest jara silna, a przede wszystkim pola tych, którzy mieli tutaj szpatne nazwonienia z ryczą, a też nikak nuzowani byli sobie wiadomie, albo direktnie, albo indirektnie tutą rzecz zmienić. To jest wielkie praszenie, że jeden może z tymi ludźmi działać, ale drugie praszenie jest, że jeden może z tą drugą generacją, a trzecią generacją działać. A tutaj to jest kusk inaczej, dokąd jest też tutaj nikak reguła tej trzeciej generacji, która też lada za swoimi korzeniami. A to ryka, że jeden może też przez tych młodostnych nikak na tych potrychenych, na tą starszą generację obrócić. Przez to, że jeden tym młodostnym też kusk tutaj identity da, a so na nich koncentruje, żeby oni nikak sobie wiadomie też swoje korzenie namakali. A ja bych jeden taki przykład z bretońskiej mianowała, dokąd tam ta reczna trauma jara wulka była, a to jest taki projekt, który tam co mianuje Dale dawarie dopomienką. A to ryka to jest diwan szule, to organizują, albo diwan piestowarnie, gdzie tu ci starsi, którzy sami tą reczną traumę mieli, przez te szule, przez te piestowarnie przeproszeni są, żeby tym dzieciom swoje stawizniczki, a swoje nazwonienia też tak daleko, jak to można, znamiesza kusk w bretońszczynie, przedstawili, a przez to też z tymi młodostnymi na ich identitu, na ich wid, na to, że reczna zmiana so nie czyni to dla, że jeden rozsudzi, ja no chcę wiac to ryczeć. Reczna zmiana so stanie, dokąd jeden jest nuzowany od tutaj dominantnej towarzności, że derbi tu rzecz zmienić. Jeden może to mianować, dokąd se jemu powiada, ta rzecz nie jest użytna, albo dokąd se jemu powiada, z tą rzeczą ty niczo w żywieniu nie będziesz, albo dokąd se jemu powiada, jeżeli będziesz tą rzecz używać, pon będziesz mieć wielkie problemy. Haj, są wszelakore te możliwości. A to ryka, że jeżeli jeden sobie uświadomi, że ta reczna zmiana to nie bie tyle prostszy rozsąd za ludzi, ale że to jest wielki socjalny wpływ na to, jak jeden so recznie zadzierży, pon też ta trzecia generacja nikak so przeciwko temu może taką rezyliencję ustalić, żeby swoje metody z tym zadzierżyć mieć, ale też w tym bretońskim projekcie Jara Wulkotne jest to, że są tutaj międzygeneracyjska transmisja, dalej dawanie rzeczy zmieni między generacją dzieda a łoki, a tą wnuczkową generacją, bez tych starszych, którzy bretońsce nie rycza. Po moim mieniu funguje to przez pozytywne dożywienia ze serbszczyną. Ja myślę ruczo na programy Luzy Hulcu, w Szulszczycach, na wesnym swiedzieniu, tam niekie denio i że tedom, niekie szo jeno serbsce było, ale potem są Luzy Hulce dawali autogramy,
A wszyscy byli zaureni, so celi mieście dzieci też, a potem są so te niemskie dzieci praszeli, to sagst wie sagt man, schreibt mal hier, unterschreibt mal bitte, aber tak, a su w obchodzie celi to, dokelż byście na wulka euforia, wulka zauri, to wszyscy su celi to dożywić. To może cele drugie też być, to może być ten MINT-projekt tam w Radboriu, gdzie so zajmowe wiece w serbszczynie objednawają. Aber, što jestem loni doživił, a to iż drugi raz, w Poršicach spiewanski wieczork, gdzie są do toho organizatorzy prajli, ja, da kommt keiner, da machen wir 12 Bratwürste, a tak, a 70 časów przyszli. A za byli godziny są byli jeszcze kubaskie zjedzone, a też byli bowiedzie nowe obstarać, a są ostali a żonace jeny. A to jest od dwójce radziło. To reka, to może na tyle wszelakich runinach być, w digitalnym świecie, w realnym świecie, gdyż jędzy zapalom niż to startuje, a ta szkriczka przeskoczy, potem je w obchodzie wiele można. A bez to zapala nie idzie. Jeszcze biedne praszenie. Ja se počal na tom prašak, za tom vutrobne vitani, dokiž ja pravdepodobne nimam ten začišť, zo sú cudze ľudia, pola každého neke vitani v tom zmysle, to neke, ty se to naspomnila, z tym, zo neko se ľudia to dále neakceptuje, z tubu serbsce reči, če ja se muslim nicht do školi, máte strach před tym, osoby v tym serbske katolske kunčine se máte názor načinila, zo im to praje neposve, a nesvodži, když nicht tu přičenia a ze spowiedzie na końcu z niemskiego końca, jak z tymi ludźmi wopkażasz, to se jen tam czynisz, to tutaj jen tu jak dalej. Dobro posljedno prašenje. Also to wieso najprve raz runje v tých končinách, če še matun začiš, co jen môže ešte biežne šedne serbsce rečeč, jo zauješte jen biste strach. No a tun tiež zdieľa nie je neopravnené. No, neviem, kad to v Krušicach je, tam je wieso ten podiel tých serbsko-rečných veľa väčší, ale napríklad jo ižo rozdiel s Pančicami a Kukovom. A ja som sam, když som přičeno do Kukova, jeno slyšel, když so hodžil, jen pančanský, no, ich wohne schon 40 Jahre hier und kann noch kein Wort Sorbisch. No, a tajke ništo wieso je też znate, a tohle wieste strachy może być też popronjene. Generalnie je to wieso przyjrzym jedna szansa dalszych ludzi do tych serbskich kruh integrować, że so chodzi przez szulu a pistovaniu a tak dalej docpieć, a też we wiesnie dłużności jeli, so je ona jeszcze dość mocna, albo jeli so wszelakie automatyzmy, przekadzenia do Niemczyny a tak dalej, chodza przewinąć. No. Potem to funguje. Ja nie bym nigdy za to miał, że są Serbia w katolskiej kończynie w sobie odpokazować, also bóle acz drugie. To ja nie myślę. Es tut mir leid, ich muss das jetzt auf Deutsch sagen. Seit ich Sorbisch lerne, ich bin Pfarrerin, evangelische Pfarrerin, haben mir Leute, die ich 10 Jahre kannte, auf einmal gesagt, na eigentlich bin ich ja auch evangelische Sorben. Meine Eltern waren das oder uns wurde verboten, Sorbisch zu reden. Und urplötzlich wurde das Thema, das fand ich total spannend, mit Leuten, mit denen ich sonst nie über sowas geredet habe. Und alleine dadurch, dass ich das offen gezeigt habe und in jedem Kirchspielgottesdienst Sorbisch begrüßt habe, war das auf einmal Thema. Und das fand ich großartig. Also das heißt ja nie, dass die Leute dann gleich anfangen, Sorbisch zu lernen, aber dass sie zumindest erstmal, dass es wieder sich irgendwie vernormalisiert, dass das existiert. Das war für mich eine großartige Erfahrung und das ist nur ein Vorschlag, aber vielleicht kann man wirklich ganz es gibt ja immer so Gate-Opener, also so Schlüsselpersönlichkeiten in den Gesellschaften. Vielleicht kann man tatsächlich Leute gewinnen, die an solchen Schlüsselpositionen stehen, die auf der deutschen Seite, die bereit sind zu sagen, na klar, egal was ich mache, ich sage nicht nur Guten Tag, sondern ich sage auch Dobry dzień. Und allein das könnte vielleicht was ändern. Also wenn der Oberbürgermeister halt nicht nur sagt Guten Tag, sondern eben auch Dobry dzień. Einfach nur so ein ganz einfaches Beispiel. Und ich kenne mich dazu zu wenig aus, aber vielleicht wäre ihre Aufgabe zu gucken,
Wo sind solche Schlüsselpersönlichkeiten? Wer ist dafür ansprechbar? Und sagt, okay, die 5 sorbischen Phrasen, die ziehe ich mir drauf. Das ist nicht so schwer. Und einfach, dass es dadurch wieder ins Bewusstsein kommt. Mam ja za jara. Bym ja za jara prawe, ale ja nie by to obmierzowało na kluczowe osoby, ale by prawie każdy z nas je jedna taka kluczowa osobina. Jednory przykład, nic o tym, jak mojego bratra, to nie działał bez Staroni, a miał jedną skupinu, gdzie się on cyle jednory uścisz od tej serbskie spiewy śpiewał. A da bo tych 10 ludzi, którzy tam byli, no so 4 prajli, a musimy tej serbskie. To so 4 bo 10 byli. Pon paar dni później się ta 5 so pokazała. No hej, ja poprom tym możu. A tak, a pon co nie jemy dostali jeden dobry tykans, a tak, a pon ta syn ma. No prawa, also ja może tej serbskie, kredim ja niki en wieczu szlapku tykansa. A tak to drugie, jo. To bych uvězal starý ludzie a tak dále, ale to je v obchodě, že živina zate, každý z nás v celých všelakých situacjach může jara vele činić. To je to eine reine gunčne svoje, aber Lubina? Ja, bych prawa lada ja na czas, że my najpierw jedną zakończymy, wyzosmy się potem w osobinskich rozmowach jeszcze dalej dyskutować. My bychom celý brejč, celý utrobny džak. V prvním reče zaredovariam tutých serbských debatů. Technikariam lube džak, se to šo tak dere fungovalo dženca, a potom v osobitej míre dr. Beače Brizanovi za ulkotný převožk se nadjam. My lube džak. A wir so našim hostčam na pódiu. Te prašenje, jak noworyczników zdobyć, będzie nas załyszcze jeszcze dalej zabierać we przychodnych tydzieniach a latach. Ja by chciała tutun wieczok zakończyć z jednym wóryskom, z jednej basnie, mój serbski ludo. Z basnią je tutun basen Jan Wouter, a Jan Wouter je sam jeden noworycznik. On je serbszczynu pola kneza Imisza wychodził nawuknął, a je potom w jednej jara euforisce napisanej basni swój pucz do Serbów opisował w patosu pozdnego 19. listotka. A przy tym on też nadał maczarnorycznych rysuje. Kajż nawożenia swoją newestu, sym tebie, serbski ludo, horco pytał, a nankach cię, a ty z lubością do swojej sredźby przeczelnie mnie witał. Przeczelnie a z lubością noworyczników do sredźby witać, tobie tema zdziela też w dyskusjach dżęsniejszego wieczorka na Riane a Jadri we właśnie wie Wouter tu nadał a wużadanie też za maczarnorycznych rysował. Przyjemniejszym noworycznikam podobne dożywienie, każ je Jan Wouter tu rysował we swojej basni, a maczarnorycznym wyzo weselo a wiele úspěcha przy dalej dawaniu rycze. Chcemy jeszcze skrótka pokazać na przychodne zaradowanie. Druga serbska debata będzie 3. aprila w Radworiu. Tam będzie jeszcze raz tema serbskie szule, jak dalej. Z drugim fokusem hać zańczonym lecze, tam będzie o ideę swobodnych serbskich szulów. A potem 24. aprila w Kruszczycach, tam będzie o nawrót do Łużycy, haj, znano, Czordlanic. My przyjemy dere domoj, użívajcie, to ja nie wieczór, znano se jeszcze ta jedna, albo druga besada, tule skicza na tym wieczoru. Dere domoj wszystkim. Bożemy.